Karbi Anglong Student Association na tongan ba lup kaya ga punduna ngasisu Bali Patharda wakat mifam famduna Karbi Anglonggi mafam amatada mitop leiba yaroi haina khongjang changsinkhre wakat mifam aduda surukya kiba lupsingi luchingbsingna fongdokibada Karbi Anglonggi mafam singda ain kaina leisiliba mitopsing atopa mafamda handoktriba fawba wakat mifam leptana pangthokigani makhatana Karbi gi luchingbsinga khanaraga miyamgi oiba khongchat amasu chatnaba thorang tawre hairi We want justice. Karbi Anglong live. Long live, long live. Karbi Anglong live. Long live, long live. Bijaram kichi sopan ki toman thalenon. Thalenon, thalenon. Bijaram kichi so ki toman thalenon. Thalenon, thalenon. Lahat ka isang pangtang ng mga No eviction! No rest! No eviction! No rest! Karbi Anglong Student Association na tongan ba lup kaya ga punduna ngasisu Bali Patharda wakat mifam famduna Karbi Anglonggi mafam amatada mitop leiba yaroi haina khongjang changsinkhre wakat mifam aduda surukya kiba lupsingi luchingbsingna fongdokibada Karbi Anglonggi mafam singda ain kaina leisiliba mitopsing atopa mafamda handoktriba fawba wakat mifam leptana pangthokigani makhatana Karbi gi luchingbsinga khanaraga miyamgi oiba khongchat amasu chatnaba thorang tawre hairi We want Justice. Karbi Anglong live. Long live, long live. Karbi Anglong live. Long live, long live. Bijaram kichi sopan ki toman thalenon. Thalenon, thalenon. Bijaram kichi so ki toman thalenon. Thalenon, thalenon. Lahat ka isang pangtang ng mga No eviction! No rest! No eviction! No rest!